Mata upo e fitu, o lea o inga lea tua i le nuu ina ia sala mo i lātou. O lea fionga na o mai a Yeremia mai a Yehova ua whape mai. Ina tula ia i le whaitoto o le whalo Yehova. Mata la ia tuai le nei upu, ia whape atu. Ina whanongolongo mai ia i le fionga Yehova, o outou o yuta uma, o eulu mai nei whaitoto a ifo tuai i a Yehova. O loo whapeo na whetalai mai o Yehova au, le atua o Israel. I outou sauni le lei o outou wala ma outou wamio. Ona o whatu mawina i leo o outou i le nei mea. Aua tau te whatu o tua i upu pepelo whapea, o le malu malu o Yehova, o le malu malu o Yehova, o le malu malu o Yehova le nei. Aua a whaitou te matua sauni le lei o outou wala ma outou wamio. A whai fo i tau te matua a whai ele wha amasinonga i le tasi tangata ma le tasi tangata. A whai fo i tau te le wha asawa atu i le tangata ese. Ma le ua au matua. Ma le whawhine ua otila na tani. Ma outou le wha amalingi le toto e ua le sala i le nei mea. Ma outou le muli muli atu i atua ese i le malaia. Ona u whatu mawina i leo o outou i le nei mea. O le nuu na ufoa i nā atu i o outou tamaha e whaavavau lava. Whaauta, ua outou whaatua tua i upu pepelo e le au ngā. Tau te ngā o i ea, ma whasioti tangata, ma muri lua, ma tautou pepelo, ma whaamume a manongi i a paala. Ma muri atu i atua ese ua outou le iloa. Ma outou o mai, ma tutu i o uluma i le nei fale. O loo ta ua ai lo uingoa ma outou whai mai. Ua lawea i ina i mātou, ina ia whaia nei mea ino sia uma. O le nei fale fo i ua ta ua ai lo uingoa, ua avea ea lea ma ana o tangata whaasa wai o outou manatu. Whaauta mai. O au nei lava ua ouwa ai antu i ai, o loo whetalai mai ai Yehova. Ai outou o i le mea sa au i ai sailo. Na outu ua i lo uingoa i le amatanga. Ma i outou matamata i mea na ou whaia i ai, ono le amio le anga lo unu o Israelu. O le nei, ua outou whaia i a mea uma, o loo whetalai mai ai Yehova. Ua outou talatu fo i ante outou, na ou wala tau talatu lava. Au outou le whaalongo mai, na ou wala au atu fo i ante outou. Au outou le tali mai ai. O le mea lea o te whai ai i le whale ua ta uai lo uingoa. O le whale ua outou whaatua tua i ai. Ma le nu ua oufoa i nā atu i ante outou, mo o outou tama. E pei ona o whai ei sailo. O te la fua i fo i ante outou yo uluma. E pei ona o la fua i ina o outou so uma. O le whanaunga uma e wharaima. O oe nā fo i. Awe te whaatonga mai mo le nei nuu. Awa fo i te whaia se a wenga. Po se whaatonga mo i latou. Awe te whautua mai i a te au. Awa au te le whaalongo lava i a te oe. Wa eilo atu ea mea ua latou whaia i a aio yuta. Ma alau i Jerusalem. Ua whaifa fie e le whanau. Ua tafu le afi o latou tama. Ua lomi le palunga whalawa. E whawhine e whaia i whaapapa a reto ma le tupu whawhine o le langa. Ua lilingi fo i taulanga i mea inu i atua ese. Ina ia lātou whaono ono mai ai i a te au. O au e ua lātou whaono ono i ai. O loo whetalai mai ai Jehova. E leo i lātou lava ea. Ina ia mahasiasi ai i lātou. O le mea leo loo whapeo na whetalai mai ai o le ali o Jehova. Whaauta. O te lilingi fo i lunga o le nei mea lo uita ma lo utinga. I lunga o tangata ma lunga o manu. I lunga fo i o la au i le whanua. Ma le fua o le lau ele ele. E muai a ele eti ne ia lava. O lo whapeo na whetalai mai o Jehova o au. O le atua o Israel. I au tau wha au pōpua au tau taulanga muia au tau taulanga. Ma i au tau a ai tu whaanga. A wana au le whaiantu i au tau tamā.
Ma ule polo ai atu ia te ilatou i le aso na au mai ai ia te ilatou i le nuo ai kupito. Se upu i taulanga mō ma taulanga. A ole mea lava le nei na upolo ai atu ai ia te ilatou. Ua whape antu. Ia utou whaalongo mai i lo uleo. O na whai ei leo au mo outou watua. E whai foi outou mo unuu. Ma i outou sāwa vali i le ala uma na upolo ai atu ai ia te outou. Ina ia manui ai outou. Au walatou le whaalongo mai. Ma wale ua i mai o lātou talinga. Au walatou sāwa vali ma faufaunga ma le fina u vale o lātou loto leanga. Walatou tu umuli tua. Au wale sāwa vali luma. Taru le aso na o mai ai o outou ta mama i le nuo ai kupito. E o i le aso nei. Na o wawina tu ai ante outou au na uma o perofeta. Na o wala awina atu i lātou i le aso ma le aso. A ua lātou le whaalongo mai i ante au. Ma ua le wai mai o lātou talinga. A ua lātou whaamaa o lātou ua. Ua ami o leanga i lātou e sili o lātou tamaa. E te whai atu lava ia upu uma i ate i lātou. Ai lātou te le whaalongo mai i ante oi. E te wala awatu fo i ate i lātou. Ai lātou te le tali mai i ate oi. Ai e whai atu i ate i lātou. O le nu lava le nei ua le whaalongo mai le leo Yehova lo lātou watua. Ua le talia fo ia i lātou lea o inga. Ua whano le whaamaoni ma ua te alava i o lātou mutu. Ina sele mama ia lo ulaulu ma la foai. Ma ia e whaia i maunga tula le pese aua lo whai. A wā ua te ena Yehova ma la foai ina le tūpulanga ua ia to asa i ai. A wā ua whaia le mea leanga le whanaunga yuta i uluma. O lo ofetalai mai ai Yehova. Ua tuuina i lātou ua lātou me i no sia i le whale ua ta ua ai lo uingoa. Ina ia lātou whaaleanga ina ai. Ua whaia foia i lātou mea maululunga i tō feta. Ua i le vanu le atali i o hinoma. E susunu ai o lātou atali i mo lātou wa whawhine i le afi. O le mea u te lei poloa i atu ai. O te lei manatu foi i ai. O le mea lea, whaauta, o le a o mai ai o na pō. O lo ofetalai mai ai Jehova. E le to ingoa ai lea mea o tō feta. Po o le vanu o le atali o hinoma. A o le vanu o le fasi. Lātou te tanu mia fo i tō feta se ia le to e ofi. E whai fo i tino wōti o le nei nu uma mea ai a manu fele lei ma manu e tataa. E le ai fo i se na te tulia. O te whai una fo i a ai o Yuta malo Jerusalem ma le leo fia ma le leo oli oli. O le leo le whato a whai a wā ma le leo le whato a no fotani. A wai whai ma whatafu nanga le nei nuu.